kohtusite täna Põlluga ühisgümnaasiumis õpilastega, et mis te neile rääkisite? No, meil on selline päris pikk traditsioon juba, et me käime koolides rääkimas. Praeguseks on juba umbes 3000 õpilast kuulanud seda nii-öelda seminari. See on pigem selline kaasav seminar, kus me räägime siis sellest, mis juhtub eestlastega välismaal, ehk siis tegelikult Eesti turistidega enne kõike. Ja juhtub päris palju tegelikult, et aastas umbes 1700 juhtumit, kui siis Eesti turisti jääb välismaal hätta, kui ta vajab välisministeeriumi abi. Ja nendest umbes 60% juhtumitest on seotud sellega, et kaotatakse ära pass. Ilma passita reisi jätkata ei saa, nii et sellisel juhul tuleb pöörduda siis kas Eesti saatkonna poole või kui Eesti saatkonda seal ei ole, siis pöördutakse meie aukonsulite poole, keda meil on ka erinevates riikides, 195 tükki, 82 riigis, nii et see võrgustik on päris lai. Ja ütleme, aga kui ka seda kahte varianti ei ole, võib pöörduda Eesti Euroopa Liidu riikide esinduste poole. Et sellest me siis noortega rääkisimegi, et kuidas selles olukorras käituda ja kust abi saab ja kuhu helistada, kui ei teata enam. Ja teine asi, millest me rääkisime, on, et üks päris selline sage juhtum on see, et välismaale sõites saab raha otsa. Et kas siis ootamatult või varastatakse ära või mingil muul põhjusel, et kas siis on leitakse teie Eesti saatkonda üles ja küsitakse meie käest abi. Et raha me nüüd küll ei anna, aga head nõu siiski anname, et kus seda raha siis võiks hankida, et jätkata sõitu koju. No kui palju on need välisministeeriumi antavad soovitust reisijatele, nüüd ütleme viimase aasta kahe jooksul muutunud? Tegelikult päris palju, et eriti just viimane aasta ma märkasin nagu seda, et ma ei tea, kas need maailm on muutunud ohtlikumaks või on need ohutumad lähemale, et näiteks Pariisi sündmused või noh, me nagu tunnetame seda rohkem, et meile helistatakse rohkem, samuti ütleme see teenus, me pakume, et saab oma reisi registreerida välisministeeriumis, noh, enne reisi lihtsalt annab teada, kuhu sa lähed, kellega sa lähed, et see teenus eelmine aastal nüüd 40% tõusis selle kasutus. Ehk et praegu juba 13 000 inimest aastas nagu otsustab seda registreerida. Et ma ütleksin, et need vajadused meie teenuste järgi, kui vaadata seda mahtu, kui on samuti natuke kasvanud, ma ei tea, kas nüüd eestlased on muutunud vähem hoolivamaks või nad lihtsalt reisivad rohkem, aga igal juhul 6% kasvas ka nende inimeste arv, kes meie poole pöördusid mingi murega siis. Ja noh, nagu ma ütlesin, peamiselt on tegemist siis reisidokumenti kaotusega, aga pigem ma näen nagu seda, et nende abivajajate arv kasvab. Kui me teame nüüd, et 2014 aasta üldse reisi kokku oli umbes 4 miljonit. Et 2015 kohta meil seda arvu veel ei ole. Aga eks siis, kui see arv tuleb, siis me saame näha, kas see suurenenud abivajadus on seotud sellega, et reisi on rohkem või juhtub maailmas rohkem või eks seda saab siis nagu analüüsida. Millega Eesti kodanikud veel nagu hätta jäävad? Üks asja on see, et reisidokument kaob ära, raha saab otsa, et on veel mingisugused sellised levinumad näiteid. Et kui üldse võtta, siis kui see aastas juhtumite arv on, eks ole seal kuskil 1600-1700, siis tegelikult iga päev 4 eestlast maailmas vajab kuidagi välisministeeriumi abi. Nagu ma ütlesin, jah, tõesti nendest siis 60% on passid, raha saab otsa, aga päris palju on siis ka sellised juhtumid, kus inimesega juhtumegi õnnetus või ta jääb haigeks ja ta ei saa nagu ise hakkama, et kas tal ei ole siis reisikindlustus või see kindlustus ei kata. Ja neid õnnetus võib olla igasugused, et alates siis väga lihtsatest näiteks, et kukutakse hotelli libedal põrandal, kui oli selleni välja, et siis surmajuhtumid, mis on siis alati kõige traagilisemad. Aga lisaks on siis, mis on alati ka väga raske, mis on pikad juhtumid, on kõik võimalikult kinnipidamised. Et aastas meieni jõuavad umbes 200 sellist juhtumist, kus siis eestlane on kinni peetud. Kõik juhtumid meieni ei pruugi jõuda, et need on siis, kui inimene ütleb ise, et ta ei soovi, et Eesti konsul või tema lähedased sellest teaks, siis me sellest teada ei saa. Aga umbes 200 on siis neid juhtumid, kus siis vajatakse mingil moel meie abi. Jällegi juhtumid on väga erinevad, kes siis varastab poest pudeli viina Lätis või kus iganes, kuni siis noh, väga tõsista, et seda nii narkokuurite, kuni inimrööövite, nii inimsmugeldamise, nii noh, kõigil on ju teada see võibolla meie üks prioriteetsemaid juhtumid, ehk siis 14 Eesti laevakaitset Indias, mis on kestnud nüüdseks juba mitu aastat ja lõppu tegelikult ei ole näha. Et kinnipidamiste puhul alati on, noh, mis teeb nad keeruliseks, on just see, et inimene on kinni peetud selles olukorras, kus ta võibolla ise ei saagi aru, et ta millega vastu eksinud. Kas ta siis ei tunne kohale ikka seda seadusandlust või noh, ta ütleb, et ka Eestis sellist asja juhtus ja loomulikult siis võõrkeel sinna juurde,
näiteks kui me võtame Ladina-Ameerika, kus on just sellised narkokaubandusega seotud juhtumid, et ei saada aru keelest, ei saada aru, noh, siis tekib küsimus advokaadi kohta, kas see riiklik advokaat on piisav või siis tuleb leida ka raha advokaadi jaoks. Ja ka vabanemisel tekivad probleemid, et kui siis see on kinnipidamisluhtes vabaks saadud, et võibolla on mõni trahvi nõu üle, ei saa riigist välja, et ma ütleks, et nagu meie juhtumite mõttes kinnipidamised on alati väga rasked, pikkajalised, perele rasked. Kindlustusjuhtumeid võibolla, kui varem oli hästi palju seda, et üldse ei tehtud kindlustus, siis kui me vaatame ka seda statistika, mis tuleb reisifirmad, et siis nagu natuke on hakatud paremini aru saama, et ka eestlastega võib juhtuda õnnetus. Et kui varem oli aru saam see, et minuga ei juhtu midagi, sellepärast, et ma olen ju terve inimene, ma ei käi arsti juures, siis nüüd nagu mul on tunne, et ikka need juhtumid, mis pressis on leidnud kajastust, et natukene on see reisiteadlikus paranud, et ka reisifirmad ütlesid, et 62% tehaks rohkem reisikindlustusi. Nende sündmuste tõttu, mis maailmas on aset leidnud, rohkem pööratakse tähelepanu kindlustuskattele. Näiteks siin eelmine kevad oli üks juhtum, kus siis sattus üks Eesti mees Türgis haiglasse ja see kindlustus oli küll tehtud 30 000 eurole, aga see kindlustussumma kujunas palju suuremaks. Sest välismaal olles, kuhu me satume, era haiglasse tihti, sest need riiklikud haiglas siis tunduvad meile, kas sinna on raske sattuda või seal ei räägita ingliskeelt või seda keelt, mida me võiksime aru saada, et sattutakse eraõiglasse, kus see arve võib olla paratamatult suurem, et nagu on hakatud rohkem pöörama tähelepanu kindlustustingimustena. Aga ja reisitõrke kindlustusele, et kõigi nende terrorismi ja kõigi nende, no see Sharm el Sheikh, kui pandi kinni, Urgaadaga palju meil helistati, et siis inimesed on hakanud rohkem selle, no nagu öeldakse, selle joonealustele märkustele kindlustuspoliisidest tähelepanu, mis on muidugi, noh, lihtsustab meie tööd, et ja päris palju oli eelmine aastaga neid juhtumeid, kus Euroopas sattusid reisima ütleme siis tühiliselt haiged inimesed, et need tõesti nad ei sattu võib-olla kaugemale, aga arvestades just sellised häid bussiühendusi, muid ühendusi, siis nad näiteks juhtusid olemas kusagil Saksamaal, Poolas, Prantsusmaal ja see on alati hästi keeruline juhtum, sest et neil on siis teovõime mingi määral piiratud, noh, tihti neil ei ole ka raha, et ja samas nagu riigina me peame nende eest nagu hoolitsema ja nende lähedased on mures ja kõik sellised, et ma ütleks, et see just sellise psühiliselt haigete inimeste nagu noh, osakaal meie kaasustes on kasvanud viimasel ajal. Ja mis on veel on nagu problemaatiline, on lastega seotud hooldusjuhtumid. Eriti just Soomes, kus ütleme, üks vanem on Eesti kodanik ja teine vanem on siis mingi teise riigi kodanik. Ja armastus saab otsa ja siis, kui tuleb see laste jagamise koht, siis Eestis on võib-olla harjutud sellega, et kuigi ka meil on ühine hooldusõigus, et Eestis ollakse harjutud sellega, et laps jääb emaga. Aga mitte tingimata, see ei ole igal pool nii ja ütleme, noh, näiteks Norras on mitte keerulisi juhtumeid, kus laps jääb pigem sinna keskkond, seadus ütleb, et laps jääb sinna, kus on juba harjumuspärane keskkond. Ja kui naine on eestlane, mees on näiteks norrakas, siis loomulikult on see kõik väga emotsionaalne, kui samal ajal naisel Norras tööd ei ole, sissetulekut ei ole, nagu mõtlesin, armastus on otsas, abielu on otsas, aga laps kohtu kaudu mõistetakse isale, et sellised keerulisi kaasus on palju lastega seotud. No kui 90-ndatel soovitati välismaale, noh, eelkõige kaugematesse riikidesse minnes kaasa võtta, ma ei tea, kõhurohtu ja peavalutablette, et kas praeguseks on selline, noh, ütleme see asjade palett nagu muutunud laiemaks, mida soovitatakse välismaale minnes kaasa võtta? No meie soovitame kõik nii-öelda enda asju, et võtke alati kaasa passikoopia või tehke telefonise pilt või võtke kaasa, kui on olemas mitu dokumenti, pandi need erinevatesse kohtadesse. Et tehke ära vajalikud vaktsiinid, tutvuge kindlasti sellega, mida seal riigis võib teha või ei teha. Üks võib-olla kasvav trend, mida ma ka samuti näen, on see, et nüüd, kus inimesed ei tihka enam minna Egiptusesse ja võib-olla ka mitte Türki, siis uueks selliseks populaarseks kohaks on kujunud Dubai, mis oma kultuuriliste erinevustega võib tekitada just palju selliseid probleeme, et inimesed ei tea, mida seal riigis võib teha või ei või teha. Noh, kõige lihtsamaid asja alkoholi joomisest kuni riietuseni välja, eks ole, ja võidakse sattuda sekeldustesse, et tuleb ikkagi tutvuda selle, tuleb nii-öelda kaasa võtta teadmiste pagas selle riigi kohta. Et need on, ja meie soovitame alati oma reis registreerida, et juhul kui see on nagu selline mingi hädaolukord seal riigis, et siis kas välisministeeriumi kodulehel või meil on ka mobiilirakendus, kus saab, noh, see võtab 2-3 minutit aega, aga võib hädaolukorrast tagada selle, et see abi jõuab teieni kiiremini.
siis kui jätta jääda, siis tasub alati jätta meelde endal meie number, mis töötab ööpäeva ringselt, kuhu saab alati helistada, kus sa pead nõu. Kogu aeg me vastame, see on 53019999, et see on siis välisministeeriumis selline valvetelefon, kus kui ise ei oska ennast enam aidata, et siis sealt sa pead nõu. No suvi on varsti käes, et suvi on kindlasti kõige suurem selline reisimiste aeg, et kas mida soovitada inimestele, kes nüüd eeloleval suvel omal käel plaanivad Euroopas natuke ringi käia, et on nüüd just mõtlen nii terrorism kui ka see pagulaste teema, et on selles suhtes ka mingisugud soovitused? Võibolla see suvi, mis on nüüd erinevad eelmiste aastat, tasub meeles pidada seda, et kui reisidokument peab loomulikult kogu aeg kaasas. Nii et selles mõttes, et me oleme harjunud, et piirikontrolli ei ole, aga see ei tähenda seda, et reisidokument ei või olema kaasas. Et pöörata kindlasti suuremat tähelepanu sellele reisidokumentile, et ta oleks kaasas. Passile. Euroopa Liidu siide. Viisa. Ei, Euroopa Liidus piisab ka ID-kaardist. Euroopa Liidus siis või Schengenis peab see reisidokument kas pass või ID-kaard kehtima reisiveltel. See võib olema kõikidel inimestel, seal on kas ka vastsündinutel, beebidel. Juhiluba ei ole reisidokument, mida lohka tihti meie käest küsitakse. Et lihtsalt tagada, et kindlasti see reisidokument oleks kaasas ja võibolla varuda ka lisaaega, et siiski, kui me varasemalt olime harjunud, et Schengeni sisse seda piirikontrolli ei ole, et praegu me näeme, et just paar päeva tagasi, kui meie siis Belgia kehtestas uuesti piirikontrolli Prantsma vahel ja neid piirikontrolli ütleme seal Austria, seal võib neid esineda, eriti kui on minema näiteks Lõuna-Euroopasse, kuhu siiski autoturist tihti just soovib sõita, et hakkab nii-öelda Eestis sõitma ja siis läbib erinevad riigid, et tuleb varuda siis lisaaega. Ma arvan, et see ongi see põhiline, et tuleb arvestada, et see võib rohkem aega võtta. Ja dokumentid korras kaasa, koopiad kaasa. Minu pärast alati võtkega kaasa paar dokumentipilti, et kui ära kaob, siis on olemas see dokumentipilt juba, et saab kiiresti selle asendusdokumenti, kuskilt saada oma selle aukonsulist kätte. Et lihtsalt nagu valmistada paremini, et tega muud ei ole, et reisimine on ikka tore ja seda tulebki ju teha. Aga kas on ka infot selle pagulaskriisiga seoses just, et on võibolla mingisuguseid kohti, kuhu nüüd laagritega seoses ja kõik see, et kuhu võibolla ei tasuks üldse minna, et kust nagu selle kohta infot saab? No tasub vaadata meie seda kodulehte, kus me nagu natuke anname, aga võibolla see ei ole nii spetsiifiliselt, et kui on ikkagi nüüd minek Kreeka saartele või kusagile mujale, et natukene lihtsalt uurida internetist, et mis see seis seal on, et me päris iga saare kohta ei anna, et kas seal nüüd on nüüd nii-öelda olukord, kus on ka võibolla palju pagulasi või võibolla nii rahutused olla, et me oma infos baseerume peamiselt siiski oma saatkondadele, mis tähendab seda, et me nüüd väga detailseks ei lähe. Aga vaadata siis Trip.ee, TripAdvisoris sellistest kohtadest või siis teiste riikide kodulehtede. Aga kuidas nagu tundub, et on nüüd turismiga seoses see pagulase teemaga nagu üldse probleem või on pigem jäänud nagu mulje, et televiisorist me näeme, et on nagu probleem, et aga võibolla hoitakse neid hoopis nagu liialda turismimarsruutidest ikkagi kuidagi nagu eemal? Tuleb tunnistada, et meieni ei ole eriti jõudnud neid juhtumeid, kus oleks olnud nüüd reisil tekinud probleem seoses sellega, et kas siis oli seal liiga palju, olid mingid pagulaste, mingid rahutused või midagi sellist, et meieni küll ei ole jõudnud, et selles mõttes pigem ma nagu ütleks, et see ei ole nii suur probleem, kui sellest praegu nagu välja näidatakse, aga ma saan öelda seda, mis meieni jõuab, et mida me alati soovitame, et kui kuskil siis on mingid tänavarahutused või midagi on, et lihtsalt rahulikult sealt ära minna. Et mitte jääda, võibolla eestlane mõnikord mõtleb, et oh, kui äge ma filmin seda või panen Delfisse ülesse mingi kommentaari, et ma ka nägin, mis seal toimus või. Et alati välisministeeriumi soovitus, kui kusagil on midagi sellist, minge rahulikult ära, pigem jääge enda hotelli, oodake, kui see asi möödub, et ärge otsige seda adrenaliini sealt nii-öelda tänavarahutustelt või mingilt kusagilt selliselt koha pealt. Aga mul ei tule ühtegi juhtumid, kus oleks meie pool pöördutud nii-öelda mingi pagulastega seoses, et pigem ma jõuaks väita, et see ei ole nagu selline probleem, mis mõjutub turismi märkimisväärselt. Nii et suvel võib reisima rahulikult minna kõige? Jah, lihtsalt ette ennast valmistada, võibolla natuke rohkem kui aasta varem või varasemalt, aga et see ettevalmistus tagab selle, et see reis kulgub ilusti ja probleemideta. Suur tänu! Jah.